Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde cúkurbar, 2025, aijja 3 tarík, aijja yián óilde añára Ruáingga zatir din. Toi añára hodún Ruáingga, añára eçé zedún dehór, iín de asé añára Ruáingga ókkol. Ruáinggar gura gura student fuain asé, murubbi ókkol asé, alem ókkol asé. Toi añára 2017 salot añára decóttu, añárattu baáre aái zagói foijjé. Yá añára zulúm háiye de tolla. Toi añárar dec óilde Arkan, añáráre Bangladece, añáráre zaga diyé, añára aijja 8 bosór Bangladecót así. Yián añára Ruáinggar torfóttu Bangladec cúkuriya, Bangladec sorkarore házar házar cúkuriya. Toi añára de asé ar Bangladecót táibolla nosái, añárar decót añára zaibolla sai. Toi añárar zedún powerful country ókkol asé, UN asé, baade OIC ókkol asé, OIC asé 57 musolman dec. Meherbani gorí añárar de asé, añárar right টা loi diba buli añára acá gorí. Añárar decót añára zaiyum. Añára duniyaittú bisar sai. Añára óilde Ruáinggar yián din. Ruáingga zatir din. Añárar dec Arkan. Añára duniyaittú bisar sai de. Añáráre Bangladec sorkare zedin foijjonto hélaf goijjé, zedin sohojogita goijjé, añára Ruáinggar torfóttu Bangladec sorkarore házar házar cúkuriya. Añára ar Bangladecót táibolla nosái. Añárar decót añára zaiyum.